Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wen-id-qeddmeɣ akka srid seg Tizi Wezzu la revue de presse n wass-akini, ladɣa Le Buteur akked Compétition i tettwalim dakini d acu i d-wwin ɣef la JSK ass-akini. Lḥaqiqa wwin-d ayen d-yenna Ɛebdeslam Kamal, le directeur technique sportif n la JSK, iḍelli di Mustɣanem. Donc, wwin-d akk isallen ayen i d-yenna, akka tettwalim dakini. U diɣenni annoncin-d kra les annonces, kra les news sya u sya. Ma ad nebdut, ma tebɣam, s Le Buteur, Le Buteur yenna-ak ass-akini ad ifak le stage di Mustɣanem, ad uɣalen ar dakini ɣer Tizi Wezzu, akka tettwalim dakini. Les Kabyles sont de retour à Tizi Ouzou. Donc, ad sen-semmḥen waḥed 3 yyam ad reyḥen, ad uɣalen ass n lǧemɛa, akken t-id-yenna Ɛebdeslam di temlilit-ines akked tɣamsa dinna di Mustɣanem. Ɛebdeslam yenna-d diɣenni, yewwi-d kra isallen ɣef terbaɛt amek ara teddu ar zdat, ma llan les recrutements, donc on est en contact avec un grand attaquant africain, ma d Juma ad t-fken i yiwet n terbaɛt à l'étranger, ɛla ḥsab akken t-id-yenna. Ad nwalit dɣa d acu i d-wwin dakini iɣmisen. Le Buteur, akka i tettwalim, yedéveloppi-d dakini, yewwi-d akkit la conférence de presse-nni yexdem dinna deg umkan, donc di Mustɣanem. Pratiquement d aya yellan, fin de stage, akka tettwalim, kullec yewwi-d ɣef wayakini. Acu kan, llan kra isallen akka i fi d-hedren, ass-akini ad tili réunion du staff technique avec la direction, ass n ttlata, azekka. Voilà, anda le staff, il va présenter le bilan-ines, u diɣenni ad d-awin ɣef les matchs amicaux, xas akkenni yella uɣbel amek ara d-afen tirbuyaɛ i wara xedmen les matchs amicaux, axaṭer tirbuyaɛ ur heggant ara iman-nsent akken ma llant. Donc, akka d-tettwalim dakini, c'est le développement i d-wwin ɣef winnat. U diɣenni, ussan akini ad d-inin anwa imyuraren i umi ara tserreḥ la JSK, axaṭer ad tserreḥ i waḥed n rebɛa yimyuraren i umi ara tserreḥ la JSK, bac akkenni ad s-id-grin kan 27, axaṭer, voilà, d aya i tesɛa lḥeqq bac ad t-id-recruter neɣ ara t-qualifier. Di Lmuludya n Lezzayer, akka tettwalim dakini, les dirigeants mettent la pression en exigeant le titre aux joueurs. Akka teẓram, aseggas akini, neɣ la saison akini d-iteddun, Lmuludya n Lezzayer, nettat tebɣa ad tawi le titre ɛla ǧal le centenaire ici, i d-yewweḍ lqern aya ideg d-nnulfa. Ɣef wayakini, ils font tout bac ad tarbaɛt-nsen ad tt-id-heggin akken iwata. Donc, voilà, d waki d lexbar icudden surtout ɣer Lmuludya n Lezzayer. Dakini l'USMA Alger, wwin-d ɣef, voilà, on yefka kan quelques titres. Six colonies, les membres du staff et les Franco-Algériens attendus ce matin à Ain Benian. Ass-a ara d-awḍen ad bdun leqdic-nsen, wwin-d ɣef Tougaï à l'USMA, mission impossible. Voilà, pour le protocole sanitaire respecté. Voilà, pratiquement une page pour l'USMA ass-akini. Di CRB tama-s terna-d yiwen umyurar i d-tewwi, Saɛd, c'est la sixième recrue. Donc, développé-d akkit, ma tebɣam ad twalim, ad taɣem le journal akini, neɣ ad terjum le PDF. Voilà, d acu i d-wwin ass-akini, Lemsiwru Kazoni débarque à Oran, yewweḍ-d Kazoni. Voilà, donc, dakini, Mani, on est impatient de découvrir la méthode de Kazuni. Di Qsenṭina, Dib yenna-d: mes objectifs sont ceux du club et je tâcherai d'être au rendez-vous. Voilà, c'est l'essentiel, ma tebɣam, i d-yewwi akkagi Le Buteur. Le reste, ɣef l'équipe nationale, Mahrez se révolte et embarrasse Guardiola. Voilà. Ad nuɣal ar Compétition. Compétition, wwin-d ɣef imyurar Ben Abdi: je vais apporter un plus i la JSK. Donc, u diɣenni, wwin-d, yewwi-d Abdeslam d acu i d-yenna: l'attaquant africain est toujours d'actualité. Quatre joueurs seront libérés. On va tenter de transférer Juma. Je ne connais pas Mɛudan. Voilà, d awal i d-yewwi iḍelli. Donc, amek i s-qqaren, Kamal Abdeslam. Voilà, ad nuɣal dakin i le développement. Donc, Ben Abdi, donc Mehdi Ben Abdi, neɣ Aziz Ben Abdi, kul yiwen amek i s-yeqqar. Donc, il a récupéré sa lettre de libération. Il signera aujourd'hui, normalement, la JSK, ɛla ḥsab akken i d-yenna. Ma d akini, Abdeslam yenna-d: le recrutement d'un attaquant est toujours d'actualité. Ɛla ḥsab akka i t-id-yenna. La JSK boucle son deuxième stage, donc akka tettwalim, mbeɛd kan ad wen-id-neṭṭef les pages akini. On n'a pas le droit de vous diffuser toute l'information. Donc les titres, maɛlic, c'est les titres de la presse, akka tettwalim dakini. Dakini d Lmuludya, Betruni, yenna-ak: je ne peux pas revenir. Iɛedda déjà, yenna-ak ur d-yettuɣal ara. Voilà, Ben Saha, signature imminente. Voilà, c'est l'essentiel i d-wwin dakini ɣef Lmuludya. Di CRB, Saad pour 4 ans au CRB, voilà. Comme rapporté en exclusivité par nos soins, donc Compétition, yenna-d Saad yestenya 4 snin di le CRB. Voilà, dakini, yenna-d l'effectif compte déjà 27 joueurs, il y aura bel et bien d'autres libérés. Llan wid mi ara serrḥen, voilà. Si Colony et son staff, place au travail. Voilà, Meẓyan trop cher, akka t-id-nnan dakini. C'est d waki i d-wwin l'essentiel. L'MCO, déjà 30 joueurs signataires. Voilà, il a prévu un point de presse aujourd'hui. Kazoni est rentré. Yewweḍ-d Kazoni. D wakini i d l'essentiel, donc, dakini, Baghdadi, l'USMH, Lḥerrac, yenna-d: je refuse de faire partie du directoire de l'USMH. Voilà. Wikini d l'essentiel, il y a un point de mercato i d-yettak Compétition, akka tettwalim, mbeɛd kan, ur sɛiɣ ara le droit ad t-id-ssekneɣ, parce qu'il faut respecter une revue de presse, c'est pas ad wen-d-fkeɣ akk les informations, ad wen-d-fkeɣ l'essentiel, ma tebɣam ad t-id-taɣem, neɣ ad truḥem ar le site internet n Compétition, ata le site internet n Compétition, www.competition.dz. Donc, dinna ad twalim mbeɛd le PDF akini. Le Buteur diɣenni yesɛa le site internet-ines. Le Buteur, akka tettwalim dakini, www.lebuteur.com. Truḥem ar le site akini, anda ad twalim les informations qui concernent, i d-yeffɣen ass-akini. Lḥaqiqa, pour la JSK, l'essentiel, pour la JSK, l'essentiel de l'information i d-wwin, wwin-t-id ɣef la conférence de presse ixdem Ɛebdeslam iḍelli di Mustɣanem. Ma d les équipes nniḍen, bien sûr, il y a beaucoup d'informations qui circulent. Les clubs ttheggin iman-nsen bac ad xedmen leqdic-nsen, u ad d-uɣalen. Llan lḥaqiqa xemsa les clubs, xemsa ar setta, qui sont bien médiatisés, wiyaḍ ur d-ttbinen ara. Il y a quand même 20 clubs en Ligue 1, mais wiyaḍ ur d-ttbinen ara i la presse sportive, d ayen i netɛeǧǧeb ɛla kulli ḥal. Tesɛiḍ JSK, tesɛiḍ Lmuludya n Lezzayer, tesɛiḍ Lmuludya n Wehran, tesɛiḍ l'USMA, tesɛiḍ CRB, tesɛiḍ Constantine. Hatah d acu i d-heddren la presse généralement, aya wakini, plus rennun-d kra pour l'équipe nationale. Donc c'est un peu limité. C'est, amer d lebɣa ad d-heddren ɣef, quand même, llant aṭas n trebbuyaɛ nniḍen i yellan, aṭas n tid yulin, amer d lebɣi ad présenter tid yulin, mais yecba-d Rebbi pour la presse sportive francophone, ḥaca dagi ttnuzen mliḥ les journaux-yakini, anda nniḍen c'est des journaux arabophones i ileḥḥun mliḥ. D ayfi ur d-ttawin ara aṭas fell-asen, balak les journaux arabophones d widak i t-id-ttawint f trebbuyaɛ nniḍen, akka, yemxalafen, Cclef, Blida, rnu tin, rnu tin, Biskra, et ainsi de suite. Balak tidak-nni, c'est les supporters, ils sont plus arabophones que, voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, wen-d-ssekneɣ Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dagini. Semmeḍ lḥal kra, yella kra, tella kra n tasmuḍi, mais mačči aṭas. Akka d-tettwalim, ar d asawen, d Rǧawna, taddart n Rǧawna, voilà. Anna d yetbiren i d-iɛeddan, twalam-ten-id imi d-ɛeddan, ibellirǧen dayen ruḥen. Voilà, ad wen-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, ḥadret truḥ wid izeglen l'émission, wid izeglen l'émission n yiḍelli, zemren ad ruḥen ar la chaîne-nneɣ, l'émission akked gma-tneɣ, ameddakel-nneɣ Rachid Ḥamutan. C'est très intéressant ayen i d-yenna, il est bien informé, Rachid, yewwi-d ɣef la CAF, la Coupe de la CAF, yenna-d, j'ai de bonnes sources, sources sûres, belli ad annoncin, malgré eux, ad annoncin belli la JSK ad turar la Coupe de la CAF, bɣan neɣ ur bɣun, ils seront contraints de le faire, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Rachid, de bonnes sources, de sources généralement bien informées. Voilà. Ayen yeɛnan Zelfani, normalement, yenna-d aṭas n wawal, yefka-d des arguments intéressants pour Zelfani, tenna-as la licence CAF A. Yenna-d ur ilaq ara ad cudden akka, il y a une situation de pandémie, oui, netta inscrit, il a fait tout le nécessaire, mais la CAF ur d-xdimen ara ayen akini, ur xdimen ara le stage. Donc, normalement, ad ten-ǧǧen ad xedmen, ad ten-ǧǧen ad xedmen en attendant ayma tfuk la pandémie-akini, u mbeɛd ad kksen la dérogation, ad xedmen de telle façon ils vont l'autoriser ad yexdem. En attendant, ayma tfuk la pandémie-akini, anda ad d-ilin les stages, une fois llan-d les stages, ma ur d-yewwi ara, c'est normal ad t-ḥebsen. Sinon, ilaq ara ad t-blokin akk. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, aṭas n les informations nniḍen ara wen-id-nregroupi, ara wen-id-nsélectionner, ad tent-tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà. Tanemmirt a Ɛacur i d-isellmen fell-i dinna, azul a Ɛacur, azul fell-awen akkit wid yellan anda nniḍen. Paysage Tizi Wezzu.